Dumelang Basotho, dumelang batho ba haeso hohle moo le leng hona teng. Ekaba le ka hara Lesotho ka mona, ekaba le ka ntle ho lona, ekaba le Afrika mona kapa le dinaheng tsa matjhaba hohle moo le leng hona teng. Le tsebe Basotho ke a le rata, ke le hlolohetswe. Kore ke lakatsa eka le ka ka la hlaha le lona mona ka ditshwantsho tsa lona, le bua le nna, le didietsa, le ithoka, le bina, le letsa. Kore eng kapa eng fela e bang wa etsa. Kore le haeba wa tjeka mono, wa tantsha, o etsa ntho eo ratang ho e etsa fela mono moo leng hona teng hle. Ke utlwe monate jwalo ka ha ke tseba hore le wena o thabetse ho mpona tjena. Tjhe, eo e ka bang ha mpona o utlwa bohloko ke re phephi ngwaneso. Ke a tseba hore ba o rutile hampe ka nna. Empa ha metsotso e ntse e ja mabedi, ha dilemo di ntse di loyana, ha o ntse o hola, o ntso ya o mpona, o nkutlwa, o tla bona hore ha ke hlile ha ke seno se batho ba bangata ba reng ke sona. Haeba o tseba ho bala, o ka ba bala pale ya bophelo ba ka ho tloha moraonyana ho tla fihla mona. O e bala ka lehlakoreng la tumelo, o e bala ka lehlakoreng la kgwebo, o e bala ka lehlakoreng la dipolotiki, kapa boahisane fela motseng. Ha o ka ba botsa hore na ha ke ne ke le Maseru City Council, ke le majoroteng, ke ne ke le motho wa mofuta ofeng, ke mela tse ke di fihletseng ho tla fihlela hona jwale ke di feng. Meralo e ke siileng ke entse, e kang ya tsela eno ya Mpilo e bonang, e kang ya mabone ano a maholohadi a bonesang metse ya Maseru. Tlotlwana ya baitsukudi e ileng ke ya bewa e le mengata ka ka borokgong ba Maseru eo neng ke lakaditse hore ebe e potapotile toropo eno ya Maseru kaofela. Empa ya ba ka mora hore ke tsamaye, ba salang ha ba tsebe ho e phethahatsa meralo eno. O no tla bona, o no ka tseba hore fatofatu e qaduwe ke nna Lesotho mona, mme o ka ya metseng ya ha Thamae, wa ya motseng oo ke neng ke le mokgethwa wa ona wa ha Mabote number 10 ka nako eno, ba o nyentsha. Wa ba fihla wa bona borokgo ba maoto boo ke neng ke bo etse, bo thusang ho kopanya metse ha Mabote difelekwaneng le ka mona ka moo kodi. Batho se ba tseba ho itsamaela ha bobebe, hape le bana ba tsamaya ka hara metsi, ba qaputsa ka hara lekope ha dipula di nele jwalo ka ha di na tjena, mme ba kgaoletswa ke dikweta tsa motse ono, seo se seng sa tsona e neng e le Abele Lebesa wa ho bolawa ke thaka tsa hae tsa Modiposo mane, ba ne ba kgoshela le yena. O no tla bona hore hlile ha ke jwalo ka ha batho ba mpolela. Ke a o rata hle Mosotho wa heso hohle moo le gona teng, mme jwalo ka ha ke se ke boletse, a ko etse hore le wena nke ko bone mono ke teng, mono moo teng. Haeba setshwantsho sena le dipolelo tsena di o kgahlile, a ke o etse subscribe, a ke o etse like, o be o etse share, e le hore ke tle ke tseba ho ba le monyetla wa ho etsa tse ding tse ngata ho feta sena. Sena ke se etsa ke le makgalaneng ha mmatshwana, ke okametse sebaka sa se tleketseng. Helele morena, long live, long life.